Evo, tamo od silosa, oni objekti bez krovova u zelenilu, to su prvi objekti koje je Bata sagradio 1932. godine. U Borovu sam rođen 1949. Radio praktički do 1997. godine u Borovu, tako da mnogo toga je porušeno, mnogo toga fali, mnogo toga je tužno za gledati. Posljednji izgrađen objekat 1980. godine pušten u pogon 81. Jel? Tamo je tvornica kožne obuće u kojoj se jedino danas obavlja proizvodnja i u objektu gumene obuće gdje se proizvodi gumena obuća. Borovo do 90-ih je bio europski gigant u kojem je bilo zaposleno 22.000 ljudi koje je proizvodilo 25 miliona pari cipela. Danas mi imamo 780 ljudi zaposlenih i proizvodimo oko 400.000 pari cipela. Dobar dan. Dobar dan, Ana. Planom predstečajne nagodbe predviđeno je da je idealan broj ljudi za Borovo nekih 600, međutim mi već sad znamo da to sasvim sigurno neće ići na 600 ljudi. Postoji čak mogućnost uvođenja druge smjene, dakle to je povećanje za novih 130-140 ljudi. godine, 1996. godine pokušali smo obilježiti obljetnicu Borova i za tu prigodu napravljen je ovaj spomenik koji je kroz ove kamene dekade prikazao na neki način razvoj Borova. Uspon ne samo po broju uposlenih, nego i po njegovoj ekonomskoj snazi. I dolazimo do 1991. godine, znači to je pucanje, to je stagnacija i prestanak funkcioniranja. Prestankom, uslovno rečeno, ratnih dejstava 1991. godine, nisam tome svedočio, jer ja sam otišao malo ranije sa porodicom odavde da se izmaknem od ratnih zbivanja, ali rat nije moj, kako se to kaže, habitus, jel? Vrlo brzo je krenula proizvodnja, tako da je u jednom momentu negde u doba te takozvane krajine radilo možda i 2500 ljudi u tvornici. U svakom od objekata je praktički neko bio i čuvao. Tamo posle da nije bilo krađa, bilo je i to nemalih krađa, ali je uglavnom sve je sačuvano i predano 1997. tokom mirne reintegracije onom dijelu Borova koji je funkcionisao u Zagrebu. Došli smo u pratnji međunarodnih snaga iz Osijeka i evo i sad kad se toga sjećam napune mi se oči suza, a onda sam plakao prvi pola sata se nisam uopće mogao snaći, iako sam ja tu bio i znao kako to izgleda. Jer velikih promjena od momenta kad smo mi to napustili do povratka nije se puno toga promijenilo. Niko nije dobio otkaz, to je interesantno, nego jednostavno nisu dolazili na posao, a nisu ni pozivani da dođu na posao. A onda je krenula ta buna i onda je izvršen strašan pritisak na rukovodstvo iz Zagreba da im se isplate nadoknade, otpremnine. Onda je tu došlo ponovo do još dubljih podjela. Na to nisu imali pravo radnici koji su radili u krajini i koji su de facto sačuvali kombinat, bez obzira šta ko o tome mislio. Pići, bravo, bravo! Čekaj, smo mi na vrhu? Smo mi na vrhu? Jesmo. Ajmo onda. Čim vi pričate, već ja vidim da puno fulam nakon tih 40 godina. Ja?
A šta će biti kad posenili za godinu, dve, onda ćemo isto izmišljati da su tu, išli smo u lov na patke. Bavim se istraživanjem, ako je to jaka reč, ali prikupljanjem sjećanja i starih podataka o Borovu, o nastanku Borova, dolasku Bate u bivšu Jugoslaviju. Naša je sada želja da to povežemo, prikažemo javnosti i da to ostane zabilježeno, jer nažalost jako malo još ima ljudi koji se sjećaju. Nažalost, glavni izvor su Borovo novine, svi ostali arhivi kombinata, mislim na arhiv kombinata Borovo, je nestao u ovim turbulentnim godinama. Evo vidite sad odavde, pasti samo nogu. Evo, ovo je naš šef. Da, to je šef montera. Moraš biti ljubazan, ne smiješ nas tući tjerat. Zašto ne radite? Čekaj, zato je rekla da nam je pauza. Znate li da ću nas na pauzu? Sprema, tu je gospodin. Ima dosta obućaraca, ima obućarskih tehničara, ali ima i drugih struka. Pošto u suštini nema više tog obrazovanja i onda normalno ljudi traže posao, zaposle se, nauče, hoće da uče i... Imam 23 godine, završio sam isto tehničar za računalstvo i tu sam isto, tako 7 mjeseci otprilike. Na burzi rada sam bio više od godinu dana. I onda sam dobrovoljno došao, predao sam zahtjev za posao i primili su me. Iskreno, ja sam stvarno sretan zbog ovog posla, šta god ljudi rekli. Nažalost, u ovom području prije par godina nije se vidjela neka perspektiva i školovanje obućarskog i kožarskog smjera je ukinuto. Mi to danas nastojimo i uz pomoć nekih državnih institucija ponovo obnoviti. Moram reći da to ne ide baš tako lagano, ali nadamo se da će, a ako ne ove godine, iduće sigurno ponovo krenuti obrazovanje kadrova koji će trebati ne samo za Borovo, već i za neke druge tvornice koje će vjerojatno, ja se nadam, zaživiti i u svakom slučaju to su smjerovi za koje mladi bi imali perspektivu da se zaposle i da rade. Tvornica i naselje je zapravo jedna cjelina. Imate tvornicu kao centar zapravo naselja, vrlo čudno. Onda imate ovaj radnički dom koji je bio centar nekog civilnog života. Tamo je bilo kino između parka, između 3. i 4. kolonije. Uvijek je u naselju jedan prisutan zvuk tvornice koji se protezao kroz cijelo naselje, od 1000 strojeva koji su radili 24 sata. U 5:15 ste čuli prve korake koji su odzvanjali po cestama betonskim kroz naselje. Danas je tišina. Obnavljane su kuće, nije obnavljana industrija. Danas imamo situaciju da su stanovi uglavnom prazni, kako od Srba, tako i od Hrvata, jednako. A u tvornici rade neki novi ljudi koji stvaraju, nadam se, neku novu budućnost, bar te tvornice, ili što je ostalo od nje. Možda su ljudi mislili da će se Borovo ugasiti, ali nije, u Borovo živi. Ova godina je nakon dugog vremena pozitivna i ima jedna, ja bih rekao, dobra klima, dobra atmosfera. Očekujemo rast proizvodnje, to značajne rast proizvodnje, širimo tržište i to je ono što bi ja rekao što je lijepo i što bi trebalo stvoriti neku novu klimu i zainteresirati mlade ljude da pa nama je i u Borovu neka budućnost.